Bismillahirrahmanirrahim. Ayal kişi junup avalda, jana daratsız avalda bala emisse bologu. Annen Nabiyye sallallahu aleyhi ve sellem laqiyahu fi ba'd tariq al-Madinah ve huwa junubun. فنخنست منه فذهب فاغتسل ثم جاء فقال أين كنت يا أبا هريرة؟ قال كنت جنوبا فكرهت أن أجالسك وأنا على غير طهارة فقال سبحان الله إن المسلم لا ينجس. Bu hadis Abu Hurayra radıyallahu anhudan rivayet kılındı. Madina'nın köşelerin birinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abu Hurayra'ga duç kelip kaladı. Al kişi junup avalda buludu. Abu Hurayra radıyallahu anhu aytat, Allah'tan elçisinden jaşırınıp barıp gusul alıp geldim deydi. Oşonda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem menden soradı. O Abu Hurayra kayda eleyin dep soradı. Men junup bolçumun sizdin aldığınızda taza emes avalda oturuunu kalavadım dep cevap verdim deydi. Oşonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Subhanallah dep Müslüman kişi najasat emes dep aytты. Bir rivayatta innal mu'min la yencus degan. Mu'min kişi najasat emes dep aytkan. Bu hadisten bilebіз mu'min kişi taza eken. Tirilігінде de, өлгенде de. Mu'min kişinin denesi taza bolup sanalat. Al erkek kişi bolsun, ayal kişi bolsun. Antkeni Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mına açık hadiste innal muslim la yencusu dep aytıp жатат. Çındığında musulman najasat emes dep aytты. Тура бұл hadiste mu'mindun najasat emesligi тирүү kişiге карата айтылды. Өлік kişini kaydan aldık dep soralsa, İbn Abbas'tan da asar keledi. El muslim la yencusu hayyen ve la meyyiten degen. Kebir rivayetlarda hayyen ve meyyiten degen söz kelgen. İbn Abbas radıyallahu anhudan bu hadis rivayet kılıngan. İmam Bukhari bunu özünün sahihinde rivayet kılgan. Uşuğa göre tirүү eken, ölügü eken denesi najasat emes dep ayttıkpı? Mu'min kişinin denesi taza najasat bolup sanalбайт. Oşonduktan ölüktü жууп жаткан адамдар ошол ölüktü жууп жаткан кезде ölüktün suusu çaçırap ketse ошол кийимин жууш, üstün жууш шарт болбойт. Же болбосо ölük жууп болгондон кийин гусул алсын, же üstün тазаласын, же башка кылсын деп айтылбайт. Mu'min kişinin ошол өлгөндө да денеси таза болуп саналат. Эми мына ушул хадистен билебиз, аял киши жунуп абалда бала эмизсе боло берет. Кебирлер жунуп абалда аял киши бала эмизип болбойт дегендердин сөзү негизсиз экенин бул хадиске ылайык билсек болот. Аял киши жунуп абалда да бала эмизсе болот, тамак бышырса болот. Кебирлер даратсыз бала эмизбе дешет. Кала берсе, гусулсуз абалда болсо да, жунуп абалда аял киши баласын эмизсе боло берет. Мындан кайтарылган эмес аял киши. Wallahu a'lam.